Ce n'est pas la conscience des hommes qui détermine leur existence, c'est au contraire leur existence sociale qui détermine leur conscience. Karl Marx. Celui qui, par quelque alchimie, sait extraire de son cœur, pour les refondre ensemble, compassion, respect, besoin, patience, regret, surprise et pardon, crée cet atome qu'on appelle l'amour. Gibran Khalil Gibran. Un homme n'est jamais si grand que lorsqu'il est à genoux pour aider un enfant. Pythagore. Géométrie politique. Le carré de l'hypoténuse parlementaire est égal à la somme de l'imbécilité construite sur ses deux côtés extrêmes. Pierre Dac. Soyez poli envers tous, mais intime avec peu. Et choisissez-les bien avant de leur faire confiance. George Washington. Je ne joue pas contre une équipe en particulier. Je joue pour me battre contre l'idée de perdre. Éric Cantona. Vivre est la chose la plus rare. La plupart des gens se contentent d'exister. Oscar Wilde. Quand nous sommes heureux, nous sommes toujours bons. Mais quand nous sommes bons, nous ne sommes pas toujours heureux. Oscar Wilde. Il y a deux moyens d'oublier les tracas de la vie. La musique et les chats. Albert Schweitzer. Comme une journée bien remplie nous donne un bon sommeil, une vie bien vécue nous mène à une mort paisible. Léonard de Vinci. Le hasard, c'est Dieu qui se promène incognito. Albert Einstein. Dieu est peut-être éternel, mais pas autant que la connerie humaine. Pierre Desproges. Il y a deux sortes de justice. Vous avez l'avocat qui connaît bien la loi, et l'avocat qui connaît bien le juge. Coluche. Être seul vous fait vraiment réaliser que tout ce que vous avez c'est vous-même. Extentation. L'expérience est une lanterne attachée dans notre dos, qui n'éclaire que le chemin parcouru. Confucius. Lire, c'est boire et manger. L'esprit qui ne lit pas maigrit comme le corps qui ne mange pas. Victor Hugo. S'il oublie de me souhaiter mon anniversaire, c'est qu'il ne me voit pas vieillir. Michel Bernier. L'avenir d'un enfant est l'œuvre de sa mère. Napoléon Bonaparte. La vraie valeur d'un homme réside, non dans ce qu'il a, mais dans ce qu'il est. Oscar Wilde. L'ignorant affirme, le savant doute, le sage réfléchit. Aristote. On trouve toujours de l'argent pour faire la guerre, jamais pour vivre en paix. Albert Brie. L'imagination est plus importante que le savoir. Albert Einstein. La croyance que rien ne change provient soit d'une mauvaise vue, soit d'une mauvaise foi. La première se corrige, la seconde se combat. Friedrich Nietzsche. Chaque homme cache en lui un enfant qui veut jouer. Friedrich Nietzsche. L'amour supporte mieux l'absence ou la mort que le doute ou la trahison. André Mauroy. La vie est trop courte pour la passer à regretter tout ce qu'on n'a pas eu le courage de tenter. Marie-Claude Bussière Tremblay. Les vrais amis sont comme des étoiles. Vous ne pouvez les reconnaître que lorsqu'il fait sombre autour de vous. Bob Marley. Ton Christ est juif, ta pizza est italienne, ton café est brésilien, ta voiture est japonaise, ton écriture est latine, tes vacances sont turques, tes chiffres sont arabes, tu reproches à ton voisin d'être étranger. Julio Bocarne. Existe-t-il pour l'homme un bien plus précieux que la santé? Socrate. Si la vertu ne suffit pas à assurer le bonheur, la méchanceté suffit à rendre malheureux. Aristote. Jamais le soleil ne voit l'ombre. Léonard de Vinci. Le premier des droits de l'homme c'est la liberté individuelle, la liberté de la propriété, la liberté de la pensée, la liberté du travail. Jean Jaurès. Que vous soyez musulman, chrétien ou juif n'a pas d'importance. Si vous croyez en Dieu, vous devriez penser que chaque être humain fait partie d'une seule et même famille. Mohamed Ali. Le fanatisme est un monstre qui ose se dire le fils de la religion. Voltaire. La conscience est la lumière de l'intelligence pour distinguer le bien du mal. Confucius. S'il n'y avait pas d'hiver, le printemps ne serait pas si agréable.
Si nous ne goûtions pas à l'adversité, la réussite ne serait pas tant appréciée. Anne Bradstreet. La droite a gagné les élections. La gauche a gagné les élections. Quand est-ce que ce sera la France qui gagnera les élections? Coluche. L'éducation est plus qu'un métier, c'est une mission, qui consiste à aider chaque personne à reconnaître ce qu'elle a d'irremplaçable et d'unique, afin qu'elle grandisse et s'épanouisse. Jean-Paul II. Rire souvent et beaucoup. Gagner le respect des gens intelligents et l'affection des enfants. Savoir qu'un être a respiré plus aisément parce que vous avez vécu. C'est cela réussir sa vie. Ralph Waldo Emerson. La musique peut rendre les hommes libres. Bob Marley. Vivre sans amour n'est pas vivre, et vivre dans l'amour sans souffrir est impossible. Henri-Frédéric Amiel. La musique est la vapeur de l'art. Elle est à la poésie ce que la rêverie est à la pensée, ce que le fluide est au liquide, ce que l'océan des nuées est à l'océan des ondes. Victor Hugo. La sagesse de la vie est toujours plus profonde et plus large que la sagesse des hommes. Maxime Gorki. Il est hélas devenu évident aujourd'hui que notre technologie a dépassé notre humanité. Albert Einstein. On n'a pas deux cœurs, un pour les animaux et un pour les humains. On a un cœur ou on n'en a pas. Lamartine. N'imitez rien ni personne. Un lion qui copie un lion devient un singe. Victor Hugo. Il est beaucoup plus facile pour un philosophe d'expliquer un nouveau concept à un autre philosophe qu'à un enfant. Pourquoi? Parce que l'enfant pose les vraies questions. Jean-Paul Sartre. La politique peut être renforcée par la musique, mais la musique a une puissance qui défie la politique. Nelson Mandela. La beauté est dans les yeux de celui qui regarde. Oscar Wilde. L'amour est une triste histoire, toujours fatale pour quelqu'un. François Hertel. Un bonheur que rien n'a entamé succombe à la moindre atteinte. Mais quand on doit se battre contre les difficultés incessantes, on s'aguerrit dans l'épreuve, on résiste à n'importe quel mot, et même si l'on trébuche, on lutte encore à genoux. Sénèque. Le meilleur moyen de tenir sa parole est de ne jamais la donner. Napoléon Bonaparte. Quand on ne sait pas ce qu'est la vie, comment pourrait-on savoir ce qu'est la mort? Confucius. Les femmes sont faites pour être aimées, non pour être comprises. Oscar Wilde. La vraie richesse d'un homme en ce monde se mesure au bien qu'il a fait autour de lui. Mahomet. On ne devient pas champion dans un gymnase. On devient champion grâce à ce qu'on reçoit. Un désir, un rêve, une vision. On doit avoir du talent et de la technique. Mais le talent doit être plus fort que la technique. Mohamed Ali. Le rôle d'un ami, c'est de se trouver à votre côté quand vous êtes dans l'erreur puisque tout le monde sera à côté de vous quand vous aurez raison. Mark Twain. L'école devrait toujours avoir pour but de donner à ses élèves une personnalité harmonieuse, et non de les former en spécialistes. Albert Einstein. La justice de l'intelligence et la sagesse. Le sage n'est pas celui qui sait beaucoup de choses, mais celui qui voit leur juste mesure. Platon. Qu'importe le temps, qu'importe le vent, mieux vaut ton absence que ton indifférence. Serge Gainsbourg. Le patriotisme, c'est aimer son pays. Le nationalisme, c'est détester celui des autres. Charles de Gaulle. Rien n'est stupide comme vaincre. La vraie gloire est convaincre. Victor Hugo. Nous ne saurons jamais tout le bien qu'un simple sourire peut être capable de faire. Mère Teresa. Le monde entier est un théâtre, et tous, hommes et femmes, n'en sont que les acteurs. Et notre vie durant nous jouons plusieurs rôles. William Shakespeare. Rien n'est plus proche de l'absolu qu'un amour en train de naître. Jean d'Ormesson. Vis comme si tu devais mourir demain. Apprends comme si tu devais vivre toujours. Gandhi. Se réunir est un début. Rester ensemble est un progrès. Travailler ensemble est la réussite. Henry Ford.
Rien n'est plus dangereux au monde que la véritable ignorance et la stupidité consciencieuse. Martin Luther King. Il ne faut pas appeler richesse les choses que l'on peut perdre. Léonard de Vinci. Une personne qui n'a jamais commis d'erreur n'a jamais tenté d'innover. Albert Einstein. Les maladies qui proviennent de la méchanceté du cœur féminin sont une indocilité sans modestie, la colère facile, le goût de médire, la jalousie, l'intelligence courte. Kebara et Kant. Les enfants commencent par aimer leurs parents. Devenus grands, ils les jugent. Quelquefois, ils leur pardonnent. Oscar Wilde. À la fin, nous nous souviendrons non pas des mots de nos ennemis, mais des silences de nos amis. Martin Luther King. C'est dans l'effort que l'on trouve la satisfaction et non dans la réussite. Un plein effort est une pleine victoire. Gandhi. La haine trouble la vie. L'amour la rend harmonieuse. La haine obscurcit la vie. L'amour la rend lumineuse. Martin Luther King. Celui qui ne progresse pas chaque jour, recule chaque jour. Confucius. Une maman formidable donne toujours une grand-mère exceptionnelle. Jean Gastaldi. N'interrompez jamais un ennemi qui est en train de faire une erreur. Napoléon Bonaparte. La discorde est le plus grand mal du genre humain, et la tolérance en est le seul remède. Voltaire. C'est une erreur de croire nécessairement fausse qu'on ne comprend pas. Gandhi.